Perang-perang seantero dunia. Oh, sekarang gue lagi aja di hajatan daerah. Lagi ada di hajatan Hajatan Betawi 4. Bangkai punya acara. Ya, keren banget di kampus 2 Satria. Ini Mas Sarah sama Lenong. Kita bahas Mas Lenong. Ya, kita bahas Lenong. Lenong. Lenong Paski. Lenong Paski. Lenong Paski. Jadi yang main tuh Beat Fit. Brad Pitt, Beat Fit. Beat motor kalau Beat Fit. Yang main banyak komik pelawak nasional. Terima kasih. Kamu main ya? Enggak. Hah? Main dong udah sekarang. Oh, iya. Karena bayarannya. Ya, kali ikutin aja pokoknya di Lenong Paski. Cerita aja nanti dulu ya. Dulunya adu domba. Adu domba, adu domba, mengadu ayam. Adu domba dong. Iya. Abang ganteng aja biar Ini tahu dong. Wih. Terus, Langsung paling narik aja dong. terus nih ibunya, adiknya ayah saya, adik kandung. Beda mananya. Tak kuat. Ya. Peran Oh, ini yang peran berantem nih. peran saya main. Tadi ini yang silat ya. Silat dan jago-jagoan semua nih jagoan dari yang si Robi Rumis. Nah ini kan dari jago. Jago jago. Kita pada berantem nih. Dua. Malam hari ini saya sahabat saya, Bang Rijal Gibran. Ini ada produk UMKM. Makasih ya. Nih Bang Didin tangannya sebagai apa Bang Didin? Bang Didin deket sama apa nama Bang Dai? Sebagai centengnya Bang Dai. Centeng ya? Centeng Bang Dai. Iya, centeng tinggi. Bang Dai selalu. Iya, jadi ya. Jadi Bang centeng, centengnya Bang Dai selalu berjuang. Centeng di atas. Bukan itu centeng, centeng, centeng. Nah, kan kalau lu tinggi. Ah, coba apa? Nah, oke, makasih Mas Didin. Iya. Jadi Bang Dai ini nanti jadi orang yang bijak, orang jago silat yang bijak, yang apa ya, istilah mengakuri yang membuat apa? Mas Didin. Ini ya. Malu deh. Ada saya mau situ ada. Ya, ada kamu. Gua kalau gitu sih kayak mau ngaji, mau mau nih. Ada. Mana ya? Ntar ada, ntar pakai kaos hitam aja. Ah, iya. Nah, tapi belum dibeli. Ada. Banyak itu sudah. Ada. Kak Diri sebagai host. Ini abang baca cerita. Baca cerita. Cerita. Nah ini sebagai konsumsi konsumsi. Kurang satu lagi nih, kurang Bajaro, kurang silet, Kurang silat, kurang Asetia. Dua. Siapa bapaknya? Bapak sebutin nama siapa? Saya udah nyebutin. Ini kan telur pengen main. Bapak berani sebagai apa? Wah, ini seorang provokator berarti. Kita lihat Tolak cintanya Mandalika. Oh. Main ya. Dan blur ya urusan Ya, terus deh. nah, ininya nih. Pak Joko. Joko pengamat komedi nih jadi. Pak Joko. Ya, Dewo, Dewo. Wah, ini ada Arifin MC-nya. Dan ini ada orang yang gantengnya nyamain saya. Oke, siap. Kopi kumis sebelum datang. Nah, Jaro itu punya istri Tati Cuek, ya kan? Terus punya anak Aida, terus muridnya Bejo, sama Daus Barok. Nah, muridnya. Terus di perguruan satu lagi, Jaro perguruan silat tapak sakti. Kopi kumis perguruan angin ribut. Kopi sebagai guru, nanti anak kopi Kimau, oh ya. Nah, terus si Paki sebagai murid, Paki Mamo, nah terus ceritanya Bang Baktiar, ya kan, yang dari hostnya Arifin Kucir. Nah, Apa dia nih? Nah, Hah, tadi apa? Mesti mati ya, langsung ke mati. Ya, ini dimulai awalnya langsung aja dimulai awalnya pertama di tempatnya Jarwo, ya kan? Pertama os dulu buka MC bla bla bla. Jadi bila cerita di situ udah ada Jarwo sama si Aida, Aida, Tati, sama Tati cuek. Ya, Aida sama Tati cuek, terus akhirnya nanti yang dulu gua nanti diceritain sama si Dewi out. Baru main nyanyi ya, jadi kolam ikan bla bla bla, ya kan traktor udah ada ya. Nah terus masuklah Imau, mau lu bawa kerak telur mau, ya kan karena kerak telur yang jual Jawa tuh kerak sama telur ya, malu bener-bener, ya kan. Lu kesel, gua ini, wah ini kayak gini nih, waktu gini, ya kan, gua bilang, waktu ini lagi bener-bener kerak telur, apa saya mau ngapelin, gua nggak bisa ngapelin udah ada ini, gua nggak bisa, Pak. Saya kan anak buahnya papa, masa pilih orang lainnya kan anak buahnya Opi, gini-gini harus yang ini dong, nggak bisa ya kan, udah, oh, nggak terima lu dicerai masih Jarwo, diusir, Imau juga dulu sampai Dery masuk. Ya, nah ini enak. Kita ketemu tadi. Yang tercantik nggak ada. Dari mana lah? Ya, terus ya, dari kesel sampai kesel, bapak kesel, diusir sama Dewi. Bapak apa hubungannya bapak cuma mau acara, nggak masuk sama. Udah kan dari dulu coba out musik tuh. Ya, sudah musik. Nah, nanti bapak kedua, ya. Bapak kedua gimana? Sudah datang ini, datanglah Bapak. Ya, pertama sebelum Bapak masuk dulu Bang Dai sama si Kopi, ya kan? Itu buat Ini punya anak gua nih, satu dua. Nah, ini anak yang paling jago, nomor satu. Jangan parno, itu biasa. Dia lagi ngelatih nih, Pi. Lagi ngelatih, terus dia muncul. Nanti saya akan kasih. Lo hormat, karena bangsa juga nih, ya kan? Apanya asistennya, kayak mereka, bla bla bla, saat ini tuh, kayak ini. Pacar sebenarnya gua nih yang ini, dia mah. Gila, atur private amat lu. Luar biasa, tepuk tangan sekali lagi. Alhamdulillah. Ucang-cingnya Babe khususnya yang udah hadir di sini, para sesepuh, para undangan, tamu yang berbahagia, para tokoh masyarakat yang saya tidak sebut satu persatu, tidak mengulang rasa hormat saya kepada beliau-beliau. Saya minta tepuk tangan yang meriah sekali lagi. Iya, ini sangat luar biasa. Ini hajatan Betawi Pet luar biasa. Ini ada seseorang yang sangat luar biasa, yang peduli terhadap lingkungan, yang peduli terhadap kebudayaan Indonesia, terutama yang ada di Batavia atau di Jakarta, yaitu Profesor Dr. Delami Firdaus SH LLM. Luar biasa untuk Prof. Iya, ini panggil sebagai Prof atau saya panggil dengan Bang Dai. Iya, Bang Dai. Sebentar lagi kita akan menyaksikan Lenong Paski yang sangat luar biasa oleh teman-teman komedian Indonesia yang sangat luar biasa. Ini yang sedang terjadi. Judulnya adu domba. Adu domba. Adu domba. Menyangkut dengan si Akbar enggak? Nah, ini ceritanya tentang sebuah perguruan silat. Ada dua perguruan silat, masing-masing akan menjadi pertempuran karena ada fitnah seseorang. Jadi ada yang namanya bopak. Tahu kan ibu bapak? Tahu yang Tahu kan? Bopak yang kalau ngajak kesurupan. Ini yang bapak ini kesurupan. Pak kayaknya tidak nahan dulu. Ya, itu bopak. Jadi bopak jatuh cinta sama yang namanya Aida. Oh iya. Aida itu adalah anaknya dari Pak Jarwo dan ini Jarwo sama Yang ini. Bo, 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 Wih, ayo, lu kerja sini buat cerita, nggak bawa tukang urut lu. Ini bini gua. Ini lu ini. Iya. Gua yang napasnya doang, pulang kagak, balik kagak. Ini sepasang suami istri yang nanti punya anak namanya Ida. Ya, Aida itu akan diperebutkan oleh Bopak dan Imam. Ya, Ya. Tapi sih muka lu itu dari kemarin nekuk melulu. Jangan pakai ngomong. Abang janji ngajakin ayah jalan-jalan, lihat aja, jalan-jalan kita jalan juga kagak, aku juga kagak, ngelongok aja. Dari apa bang? Apa selama ini numpang itu sama gua, mas laku. Nih, lu Jalan-jalan lu, belajar hajatan Betawi itu banyak macam-macam makanan Betawi. Kita kemarin kalau bukan kita memperkenalkan makanan Betawi, mana? Mana? Mau ngomong apa? Apa kan malah ada? Mau ngasih ayah tapi ngasihnya sama ayah. Nah, kalau malu. Apa? Hah? Bukti apa? Apa kawin ayah sama modal napas doang? Apa? Iya. Nggak kenapa, modal sama ngasih kok, mau jajan gue. Apa? Emang bener bang, malu bang, kita sekarang orang malu, apa mau ngasih gue? Lu harus makan macamnya. Dari tadi, Jangan lahir dari uang dari mangkok kali ini. Nonton. Lihat Pak Jarwo sama Mak Tati lagi nyanyi kayak pasangan itu ada Asanti sama Asbes. Iya, I Tim. Badannya padat banget ngangkot sore. Tidak. Nah, boleh ke Jogja nggak, Mak? Nanti dulu. Apa? Ini adaptasi sama tahun 2 kan begini. Sumpah, lu lewat kemarin bawa pandan. Emang apa? Emang gua tersumbat. Punya duit, punya murid 2 PA. Saya emang bukan PA. Apa tuh? Pak E. Tapi saya punya bos ini pandai luar biasa. Kerja saya udah berapa puluh tahun ya? Udah puluhan tahun mana? Cuma pemasalah keuangan saya protes. Kenapa tuh? Saya minta gaji 500.000, 500.000. Dikasih setengah juta, saya nggak terima. Hah? Masa 500.000 sama setengah juta bedanya apa? Beda dong, ngomongin setengah juta sama 500.000. Wah, Bang, Bopak, pernah tawuran sama anjing. Bopak tawuran sama anjing. Iya, lagi tawuran ada tukang lepet nggak? Hah? Lagi tawuran ada tukang lepet nggak? Nggak ada. Nggak ada tukang lepet. Nggak ada tukang lepet. Ada. Ya, ya. Enak kali ya lepetnya. Ya. Aduh. Jurus siapa sih? Lu yang maju. Anjing itu apa? Sum-sum gua udah kering. Jadi dia yang lawan. Lawan saja. Ayo. Hey! malam ini. Keren ya? Coba. Oke. Pergi ke Ciawi, beli ketupat. Cakep. Anak buaya memakan mangsa. Cakep.